Wel, i ni'n gweld y wen, a mae hwnna yn dangos bod na ganlyniad wedi bod. Dyma ni y gorau tan gyfrwy. Beth a Robert, nes i ofyn i chi pwy fydd yn mynd â hi. Wel, awdwy, fe Beth mae'n jwmpo lan a lawr ar rhannu ffrind, so Beth, draw i ti. Wedys i, mae'n ffefryn ni oedd Danwood Llywelyn gyda Hannah Atkinson, a fi mor falch, jyst yn nhw'n teimlo'n eitha emosiynol. Fi'n gwybod fydd hi, Hannah, chwarae teg iddi. Mae fe'n meddwl tipyn bach i ti, yn diwe? O, di na, tipyn o gampwyr. Gewch chi siarad. Mae wedi gwneud cymaint i'r teulu, a maen nhw'n deulu hyfryd. Felly, pob chwarae teg iddi. Wel, wy'n falch iawn dros o ti a phawb arall hefyd, achos fel wyt ti'n gweud, mae ymateb di yn dangos cymaint mae'n golygu i ennill pencampwriaeth fan hyn yn y sioe fawr. Ac yn Prif Bencampwriaeth wrth gwrs, yr ceffil hela i Zara Owen, Well Park, Don Giovanni. Atgofio, mae hi wedi gwneud yn dda fyd, ond Hannah. Pwy oedran yw Hannah? Hannah wedi troi yn 30. 30? Cwbl o wythnosau yn ôl. Wel, wydyn ni byth. Na, mae'n edrych fel babi. Baby face. Cymer di sai bach beth. Animal, and their main characteristics are being very pony-like, but with Dyma Vicky Hesford. features. Siŵr bydd hi'n bles iawn ar dewis hyn. Vicky wedi gweud wrth gwrs Beth bod hi'n edrych am geffil sy'n mynd mas a wneud siow iawn am yr adran. Ie, oedd hi moyn bod yn mynd yn addas ar gyfer y math o geffil oedd e, ond hefyd eisiau bod nhw yn mynd amdani fel marchogwyr, a felly wedys i wrth Hannah, wedys i pull all your tricks out of the bag, wedys i, a gath i bractis yn y Supreme yn Royal International a llynedd, a mae di wneud y tôl enni. Wel, ti'n be Beth, wy'n falch dros o ti a nhw. Llogyfechiadau. And indeed, all the hands have also been judged by Mr. Nebra. So for your information, what Mr. Nebra will be doing, he will be selecting six of these exhibits to come forward. Following the selection of six, he will be taking it down to this...